Eh bien bonjour à tous et aujourd'hui on se retrouve pour un nouvel épisode de Evenon. Alors juste avant de commencer cette vidéo je vais juste vous dire que en fait je vais avoir le Graal dès le début mais je vais vous expliquer pourquoi. Allez je vous laisse. Commencer en fait genre donc il y avait le Graal pour vous éviter que vous regardez tout le long du truc où je regarde le Graal tout ça. C'est parti, on va commencer le chapitre. Voilà. Le mystère du cimetière. D'accord. Bon. Faudra que je me renseigne un peu sur. Faut que je regarde les tutos parce que là moi ça va pas. Hein. Donc, du coup. On va dire bonjour à madame. Madame la nonne. Qu'est-ce que c'est que ça? Alors j'ai fermé un peu les pièces et tout, du coup j'ai acheté ça. Et les petites guirlandes. Car on aime les guirlandes, bien sûr. Elle est où la madame? Ok, elle est déjà sortie. Parce que quand on met en mode facile, en fait, elle attend un petit peu, elle vient pas direct. Ah bah, elle a ouvert toutes les portes. Cette grosse folle. Alors. What? Ah mais non! Mais oui, je suis bête. Du coup, j'ai déjà tout ouvert. Bah oui, voilà. J'ai déjà tout ouvert puisque juste avant, j'ai été chercher le Graal. Alors moi, je suis vraiment bête. Il y a la main là, super. Clé du casier. Allez, prends, biche. A few moments later. Mais comment on fait pour le prendre ce putain de truc de mort là? Voilà. Bon. Madame la naine? Madame? Bon, elle est pas là. Apparemment, elle est partie en vacances. Oh non, il y a le chat en plus qui arrête pas de miauler. A few moments later. Oh les amis, j'ai trouvé une pelle! Cours, cours, cours. Alors j'ai trouvé une pelle, on va aller directement au cimetière voir si ça affecte un petit peu. Hop. Hop, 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 hop. Allez, allez, plus vite, allez, allez. Madame la naine? Méfiteur. C'est où déjà qu'il faut que j'aille? Ouais, jardin, il est où le jardin? Il est là-bas le jardin. Ah, elle me frôle, ça se voit. Je la sens là, et derrière moi, elle est en train de me gratter le dos là. Je sens son souffle. Hop, là, on ferme la porte comme un joueur pro, hein, si je puis dire. Comme un petit joueur pro. Bon, déjà, on a fait une avancée folle là. On a trouvé une pelle. A few moments later. Bon, après avoir tout ouvert. Alors, madame. C'est ceci, ok, donc vous êtes très moche. Sans vouloir vous vexer, hop. Ok. Hop, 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 hop. Qu'est-ce que c'est que ça? Ah! Pierre de terre. Qu'est-ce que c'est que ce truc? Ah, c'est ça, ok. Je suis sûre que c'est ça. Génial, vous avez placé une pierre sur 3. Bonjour. J'ai eu peur, mon dieu. Je vais avoir mon propre jeu, quoi. A few moments later. C'est chaud. Alors, Sister Anna. Sister Anna. Ah, attendez. J'ai une idée. Les gens. Attendez. Anna.
C'était pas une meuf dans les tombes tout à l'heure? Edna? Attendez. Edna. Sister Edna. C'est elle. Et là, il y a un code. Oh, mais c'est le code qui est dans la salle de classe. Ok. Donc, rond, d'accord. Ah, bah oui. Et mon grand frère. Et ils ont tout à l'heure. Ok. A few moments later. A few moments later. Ok. Ça fait quoi du coup? Ah, le tiroir. Pierre du soleil. Faut peut-être le mettre avec l'autre morceau là. Excusez-moi, j'étais en train de manger un truc. Alors, pierre du soleil. Je vais aller mettre avec l'autre. Et après, il me restera juste la pierre de la lune. Donc, la pierre de la lune. Oh mon dieu. Ouais. Bon. Et en fait, il y a les statues là. Le temps, l'horloge. Il y a une horloge, l'horloge. Attends, c'est marqué quoi là? 6 minutes 20. 20h06 peut-être. 6h20. Ah, 6h20. Peut-être. Bon, allez, on va tous les tester de toute façon. Par contre, je sais pas comment ça va fonctionner avec l'horloge. Par contre, ça c'est un peu ennuyant. Ah voilà, c'est là. « 6h20. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6. Et 20. Donc 1, 2, 3, 4. I'm a best player on the Heavy Noon. Bon. Par contre, maintenant, je vais aller à la tombe, du coup. Il y a un truc de malade ouf, la vie. Et juste pas... J'espère qu'il y aura juste pas le morceau de masque. Il me faut un truc de malade, là. Allez, go. La clé du coffre-fort. La clé du coffre-fort, elle est dans... La clé du coffre-fort, elle est là où il y a le... Ah. Salle de classe. Elle est bête un peu. Ah. Comment on dit déjà? Ah, le prochain chapitre, c'est le... Comment on dit la chambre, là. Avec les jeux et tout. Ouais, c'est le truc avec la salle de jeu, voilà, c'est ça. Avec les trucs avec les chewing-gums et tout, là. Je m'en souviens. Voilà. On va prendre le morceau de masque. Cette espèce de grosse folle. Bon. Vous savez quoi?
le prochain chapitre, j'ai envie de dire qu'il soit dans cet épisode-là, en vrai. Hein. Non, je rigole, c'est une blague. Ah! Cours, cours, cours. Je compte, ouais. Ferme. Vite, vite. Ouais. Le dernier morceau de masque dans le prochain épisode. Non, les deux. Là, le Graal, il va se barrer. Allez, hop. À l'école, ok. A few moments later. Du coup, en tout cas, en vrai, on a réussi à se barrer. Et ça, on a réussi à faire le chapitre, je veux dire. Alors, madame la naine? Alors j'ai glitché? Oh, bonjour, madame la naine. Oh. Bon, alors on fait pas des glitches, non? Bordel.